Joto bru khupor nai tongnai rao no phai kaham. Aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung Ukraine bai Russia ni bsing yo rao onglaimo ni bsing yo ni khupor kta thai thai ni khnalai na. Nrao joto no video pai ri nai man bo panda wo ma kabo. Akhe taoh bo Ukraine bai Russia ni bsing yo rao onglaimo ni bsing yo bodei khe khupor phai ou. Taoh wo Russia ni jongil bthu rao bo Ukraine ni ha ni bsing yo bo Soledar town, bo Soledar town no seih ye la ha, taoh wo Russia ni control wo se phai ha bo Soledar town are hing ye bo Russia ni Wagner group rao sakhlai ye khnari ou. Khe boro wo bo Soledar town no tui ye se boro wo bo salha sal ni skang ching yo bari khe tongphlalai ye bo Soledar town no se kaulai grumo Russia ni jongil bthu bai akhe Ukraine ni jongil bthu rao. Ang boro wo bo Ukraine bai Russia ni khupor skang ni video wo nrao no sapai ye khnarimo sei, boro taoh wo bari khe tongphlalai kaulai grum ye tongmo le bo Soledar town no se are hing ye. Khe abo kaulai grum ye taoh wo bo Soledar town no Russia rao seihpai ye la ha are hing ye sakhlai mi. Khe bo Soledar town wo Russia ni jongil bthu bai Ukraine ni jongil bthu rao ni bsing yo kaulai thing yo Ukraine ni jongil bthu rao boro wo khrouh 500 jora wo thoi ha are hing ye boro Russia ni jongil bthu rao khebu sakhlai ye khnari phi ou. Akhe boro wo bo Ukraine ni president Volodymyr Zelensky khebu taoh wo bodei khe saphi ye tong ou, bo Soledar town, bo no Russia ni jongil bthu rao seihpai ye lamai ya khou, taoh wo pho no bo Soledar town wo Ukraine ni jongil bthu rao tong khou, akhe taoh wo pho no kaulai grum ye tong ou are hing ye bo Ukraine ni president Volodymyr Zelensky khebu saphi ye tong ou. Khe bodei khe se taoh wo jora khupor phai ye tong mi. Khe boro wo chung bo Ukraine bai Russia ni bsing yo rao onglaimo ni khupor no chung khnasao khe boro wo bo thanngnai talha ni ching yo se boro wo Ukraine ni jongil bthu rao pho no tre skang nangmai ya, Russia ni jongil bthu rao no brao ni ha ni tini ruhkhouhmai ya ong ye tong ou, akhe Russia ni jongil bthu pho no tre skang nang ye tre bo Russia rao pho no Ukraine haktor no tre seihsamai ya khe ong ye tong ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bsero taoh wo khe bo Russia rao claim khe tong ha, bo Soledar town no brao ni control wo se phai ha are hing ye. Khe taoh wo bo Russia ni jongil bthu rao, boro wo Ukraine ni jongil bthu rao no mchem ye tongmo klái ha, ba boro wo Russia ni jongil bthu rao ni haba kai tong ha, taoh wo tre ha kta seihsa ye la ha Russia ni jongil bthu rao. Are ya khe bo Luhansk, Donetsk, boro se tini kchalai ye thanngmo se ha brao. Jang Russia ni jongil bthu rao pho no skang nangmai ya, akhe Ukraine ni jongil bthu rao pho no skang nangmai ya khe tini yo baluhlai ye boro wo kaulai grum ye tongmo se taoh wo khe Russia ni jongil bthu rao ni haba kai ye bo Soledar town no Russia ni jongil bthu rao seihpai ye lam se ong ha. Khe arphuh no Ukraine ni president Volodymyr Zelensky le kose phi ya khou, akhe Ukraine ni jongil bthu rao pho no tong khou are hing ye saphi ye tong khou. Khe bodei khe se taoh wo bo Ukraine bai Russia ni bsing yo rao onglaimo ni ching yo ni khupor phai ye tong ou. Khe abo ni bsing yo tre khupor kta phaimo khe, miya bo chá ni sal, 14 January 2023, bo sal wo, bo Saturday wo, Ukraine haktor ni sahka wo Russia ni missile rao bai khe kauhoih yag thing yo Ukraine haktor ni bo Dnipro, taoh wo nrao bo map rao wo nuh nai, bo Dnipro hingmo zaga, bo zaga thai yo Russia ni jongil bthu rao bai khe missile rao bai khe kauhoih yag thing yo bo Dnipro hingmo zaga ni boro wo nine story building wo Russia ni missile kláiphai ha, khe abo missile nang ye bo Ukraine ni Dnipro zaga thai yo ni nine story building baihkhruh ye thanng ha, bodei khe khupor phai ou. Khe boro wo bo building wo Ukraine haktor ni gbangma civilian rao tong ou, khe abo ni bsing yo abo building bo baihkhruh ye thanng khe, aboro wo, boro taoh wo jora brouh thoimo khupor phaimo ni deing yo khe khrouh 20 bo Ukraine ni civilian thoi ha are hing ye khupor phai ou. Taoh nrao bo photo rao pho no nuh nai, bo building brekhe baihkhruh ye thanng ha, akhe aboro wo brekhe emergency serviceman rao boro wo tini abo building baihkhruh ye thanng thing yo aboro wo tini building rao tini ksing ye gbangma brouh tongnai rao no tuikhouh ni hing ye brao saohthaih le pe ye tong. Boro wo taoh wo jora thoimo khebu khrouh 20 thoi ha are hing ye khupor phai ou, akhe ksa ongnai rao khebu khrouh 23, khrouh 13. Boro thoinai khebu 20, boro ksa ongnai, injured ongnai khebu 73, boro Ukraine ni civilian rao ksa ong ha are hing ye sakhlai ye khnari yag ou. Tini kaukti sal wo boro wo bo building baimo khebu miya Saturday wo, akhe boro wo gbangma Ukraine ni brouh rao tini yo thoipai ha miya chá ni sal wo pho. Bodei khe se Russia ni jongil bthu rao khe Ukraine haktor ni buildings rao no kaupheih ye tong ou, akhe Ukraine ni gbangma energy infrastructure rao no kaupheih ye tongmo ni baoh panda wo taoh wo Ukraine haktor wo, haktor manang wo se tini hoksom chapai ye se ma tongpai ha Ukraine ni brouh rao. Khe bodei khe se taoh wo jora wo khupor phai ye tong ou. Akhe boro wo tini krungri yo pho no boro wo bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo thaoh ya ong ye tong ou, borsa kanaiha. Khe boro wo taoh wo bo Ukraine ni jongil bthu rao ni haba asuh kathaih ya ong ye tongmo ni khupor taoh wo chung maisao ye tong ou. Khe arpho boro wo taoh wo bo United Kingdom, United Kingdom pho no taoh wo bo Ukraine no tre slái pathun rao rihoih nai are hing ye sakhlai ha, miya chá ni sal Saturday 14 January yo no sakhlai ou bo United Kingdom ni boro wo Prime Minister Rishi Sunak ni office ni bsing yo sakhlai ye khnari yag mi, bo buskang hathaibar ksungha ni bsing yo boro wo United Kingdom bo Ukraine haktor no United Kingdom ni main battle tanks boro wo thaichi broi 14 main battle tanks rihoih nai, akhe abo ni loge loge no gbangma artillery system rao pho no rihoih nai are hing ye United Kingdom sakhlai ye khnari ou. Khe boro wo bo United Kingdom ni bo main battle tanks ni mmung khe bo Challenger 2 hing ou. Bo Challenger 2 bo tanks bo bari khe samung chuhmo khe ong nai, bari khe bo Russia ni jongil bthu rao no uklau ongsloi ri ma, boro wo bari khe samung chuh nai are hing ye taoh wo anta sola sao ye tong ou. Bo khe United Kingdom ni advance tank ong bo, ye bo tanks no bari khe bo Ukraine rao samung chuh ri mai nai are hing ye taoh wo jora wo anta sola sao ye tong ou. Akhe abo dei no Russia ni brouh rao pho no bari khe bo taoh wo United Kingdom bodei khe Ukraine haktor no nangkhruhmo no nuh ye bari khe chaya ya ong ha, akhe Russia pho no krungha ya krungha bo United Kingdom ni bo tanks, bo main battle tanks, bo Challenger 2, bo no Ukraine ni yak wo souhphaimo no nuh ye ba souhphai ma no naisao ye bari khe taoh wo United Kingdom chaya ya ong ha. Abo ni baoh panda wo se bo miya chá ni sal Saturday, 14 January bo sal wo Russia bai khe bo United Kingdom ni 36 officials ni sahka wo sanction khephai ou. Khe arphuh no boro wo Russia ni sanction le asuh tini effective ong ya are hing pho no chung hingmai ou. Tma hing khe bo Russia rao brao bo United Kingdom ni 36 official ni sahka wo sanction thephamo, abo ni bsing yo bo United Kingdom ni foreign secretary pho no gbul soing ou. Khe arphuh Russia ni sanction rao khe asuh effective ong ya hingmo ma khe, sanction thephamo le tma hing khe Russia wo khnang buskang ni sal wo bo United Kingdom ni foreign minister Russia haktor wo thanng khe bung no rom nai, akhe abo thaoh ya bo foreign minister hing di bo Russia bai khe sanction thephamo wo gbul soingnai joto bo rao ni tini yo gbangma rangkhau poicha Russia haktor wo tongmo ba Russia haktor wo brao ni tini yo nouh huh tongmo ba manoi khunoi tongmo, abo rao no Russia haktor freeze khe nai, abo suh chouh se khe mai nai Russia haktor ni tini sanction khe. Abo ni baoh panda wo asuh Russia ni sanction tini effective ong ya. Boro wo bo US ni sanction dei khe, USA ni sanction khe bari khe tini effective ong ou, tma hing khe USA wo se gbangma tini gnang gnang brouh rao le brao ni rangkhau poicha rung ye tong ou, akhe manoi khunoi paipai ye tong ou. Abo rao boro wo USA bai sanction thepha khe abo rao no freeze khe yag nai, abo rao no tre thanng ye lamai ya ong ye thanng nai. Abo ni baoh panda wo se USA ni sanction khe bari khe effective ong ou, akhe boro Russia ni sanction khe asuh effective ong ya. Taoh wo Russia bai khe bo United Kingdom bodei khe Ukraine no nangkhruhmo no nuh ye Russia rao chaya ya ong ye United Kingdom ni 36 national ni sahka wo Russia rao pho no tini sanction thephai hoih ha bo chá ni sal wo no. Khe bodei khe se taoh wo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni khupor phai ye tong ou. Bo Soledar town no tini yo bari khe seihlai ye, boro wo bari khe kaulai grum ye Ukraine ni khrouh rza ba jongil bthu rao no kauthaih ha are hing ye Russia khe bo sakhlai ye tong ou. Khe bo Soledar town khe bo Bakhmut ni samo sei. Khe boro wo bo Soledar town taoh wo jora wo Russia ni control wo phai ha are hing ye Russia khe bo tini sakhlai ye tong ou. Arphuh no Ukraine ni president khe bo taoh wo jora wo control wo phai ya khou, Russia ni control wo thanng ya khou bo Soledar town. Khe taoh wo jora wo Ukraine ni jongil bthu rao pho no boro wo tong ou, kaulai grum ye tong ou are hing ye sakhlai phi ye tong ou. Khe tini yo bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni khupor thaiha thai ni ang nrao no sa ye khna thing yo. Nrao mchi souh yangmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sung di, akhe taoh wo jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je mungha comment rao pho no khe di. Nrao ni comment, nrao ni like rao nuh khe sang pho bodei khe ha manang ni khupor sa ye khna ri ma kha bahcha ou. Malai phi na tre keha video wo bodei khe ha manang ni khupor rao no tui ye chung salai na.